www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yitwa chinsemero ngebirnenye nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart tv iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Wanchumulgono na ukwani andonsi ya sobereta semarogoba yabono chinga kitiniko kuarigania SMS ya mangana majia anyara ukumanya gati yari tobereto kuarigania kurwa semambia yarenge ntamwe kachinse chigabono chiabono marogoba litukarigaria Jumamosi ekyo Jumamosi seri bwanyare koko manyana koko sansa muranera ali abereka okolekana litukarigaria madaraka umoje kwa okolekana ngane muno se county area ya Bungoma abasomure wensuire Samuel Ruto abakawekirana seri tukolia rero nyirabona sensemejo namurekera muno amangana arengetse obole mini ngana nyara kumurekera sobo ime ngatelia kolekana boy gomo jogo ino kolekana chinsem ase county ya Kisii omo jogo ino kolekana bono asensem area Nyabururo ase county ya Nyamira boy go chinsem oncha chingera omo jogo jom una chinsem ochinde Aigachi county meronge na isano na ibere ngatelia tochikomolekera ase margoba yabono nyirabono buna botambe lisukene Jumamosi Jumamosi tuchokotwara abagani ase studio nyirabono wetokwana nabarayikurwa ase county ya Kisii mwarase bwango igantware enchira yoko nyarako ganya kubaka isikugati abakrimeremo ane mona serikali ye county ya Kisii mega yoko mulekera ojolengo mokonyi boygo wikaboni ga otrako isiko buno mokonyi umugavana boy county ya Kisii Robert Munda ni gobono oyo tenetensemi administration ndemo Mr. Ndemo nerebono hautiegesire kurwa ase bunge ngeje county ya Kisii mega yogo sana gukwane nganeyo mwancho muligerelia Njugo saransa na ba MC ya SMS yiga nyara gukwane ngana konyumelekera asobo ime igore chinchira chikoligi gwasoko anako soko bakasiko gati abakolemeremo anemono ase county ya Kisii mwancho muligerelia ngaje turamulekere ase margoba yabona gati abagantokagerwa chigotwara ngamono mu MC bwe godi yabogisero Vincent Yabuga oyo kira sense mende studio boy go omu MC bwe godi yabasi boy tangale Thomas Yobare abayigo no MC bwe godi yanyakoye Cosmas Yojagi Asmunde abayiga gati ortara chikona borubo mwancho muligerelia ase margoba yabono tokagereta nabachokirana ase studio ase margoba yabono tera kumulekirana ukwana mange ekero turakwane nakosanga asensemelia ekumbu gya siasa yo na sensemelia ya siasa kolende SMS yamangana mu yumo nchumuligeria gendra gotobwati gweterensemelia mtandao nsemelia Facebook na bogo chano buna Ndizi TV News Digital na bogo nsemelia YouTube na bogo chano buna Ndizi TV News tobasukwe bagotobwati gweterase website yetu na butambe www.ndizitv.net onyare gosanga amune ntorito kubwatira nere gweteraso muna wimanyererio igakorukwa Lydia Moseka clipet nolera mukira akwane kibuna nkonya rogo tera sensemelia yechibecha to yekamanyere kurwa sensemende studio to ira naisa to chia bono botuko litukalikali ya Jumamosi tariki ya 5 limo litera nchenkuru ko Vincent Onyancha.
obwanso ikemono tumenya sentere yobo ikirano togo chakabene asorobo turengete na siki togo chengera madaraka enyirabona ne chinga kiense ya Kenya mega yokonya robo sivolense ya Kenya gachagwetendra bene omutinyo star setarikia ya mengana boigo yabake kirano mega yomujigo kolekana kolende umuliki turitangani sa magenda niga gotumanya na siki madaraka reo na ndenge nchaine roboti ruo asenchera yoboime ase omwaka bweribwe yamo chimikianda 53 1963 ase engakientambe abakenya nigo bare kurwanirira obusibore bwabo gwetera ase ebyombe buna kiria kia maumau kiare koragwa na Dedan Kimathi. Nigo bare kubwaterana n'abande buna Mzee Jomo Kenyatta uyorenge omurayi umutangani bwense ya Kenya. Leading my people to darkness and etariki eya moyo motenyi ogatano narimo omwaka bwechimi kianda 53 Kenya ekanyororo busibore korwa ase omokoloni korwa Bongereza. Korende Kenya nonyanye ruseti kurwa ase oboraibu abakoloni nigo yabete akongu ase okoreta ebisaku byonsi bibwaterane amo. to all of you, white, brown, black, as a citizen of Kenya, to unite and work harmoniously for the progress of our country. Abakenya ne baberuseti kurwa ase oboraibu abakoloni nigo yabete akongu ase okoreta ebisaku byonsi amo. Matajiri masikini yo sisi zote binadamu. Matajiri masikini yo sisi zote binadamu. Tusahau majivuno. Ase enkwana yaye entangani yoko chengera ritkori ya madaraka uyorengo muraibense Mzee Jomo Kenyatta nigo arwete eira yokorwania amarwaire uboriri amo nobotaka. Mambo kama hayo tunaonyesha ulimwengu mzima kwamba sisi tulikuwa tulikuwa na kiu ya kuwa watu huru. Ekerenga keritukeri nogo chengera konyura ase Kenya ya rure nabaria barwanirete obosibore. Quel est son nom? Son nom c'est le général Maui Yama. Gwekera bono iga Kenya ya chengere ritukori ya madaraka chintunda 50 nomo. Asekera omwaka eserikali nigo ekobeka ekerenga kyogo chengera ritukori ya madaraka. Anene mono ase omwako iga no kurigereria oborimi amo no koba kwendagera umuyigora korekane ase ekaunti ya Bungoma etarikia yamo umutinyo gatano narimo omwaka o 2024. 700 residents of Bungoma as well as visitors. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Nchenkoro kwa Sam Miyenda. Biamuno mulikito Saumi Yenda soroboti rwa sentere yoboyekera nugotigana itogendera kumulikira seri tukeregalia madaraka imeye kaunti ya Kisii umujego inokolekana sensemo ya Nyabururu abwasa abwatan awbayekera na sensemeyo wikana sensemeyo gati yabaraini gobanyara gosingira na gokwana igoro yamangana lenge tamagendro bunatoko manyigwano mulikito Dipon Asanya.
Ogo chengero bosibole bwense ya Kenya bwe miaka 51 yomo. Omuyega madaraka imiye sub county ya Kitutu Central ngobo gukora wano mu assistant county commissioner Daniel Mutiso. Yubo igo osangerekana monabarai ao asenjere ya mujogo chengera obosibole. Chinga kecho maega jogo soma oroboti bumurai bwense Dr. William Samuel Ruto. Gabaga kwenena omurubili obugo sirio boibi bwechi transformer orgongoro iga. Kutangaza nikiwa hapa ya kwamba utakuwa na shida ya transformer vandalism. Kuanzia leo mtakuwa mnaona watu wa Kenya Power wakichomelea hizo transformers. Ndio kwamba hizo transformers ziweze kuibiwa tena ama kuwa vandalized. Make sure transformer iko karibu na wewe iko sawa. Ukiona stima imepotea kidogo, wewe enda hapo kidogo uangalie kama transformer iko. Kama iko, weka alarm, sisi tutaweza kukuja na tufanye mambo mawili matatu na wao walipo tutajua nimejizi ya kuwanyorosha. Omumanager bwebunge ya Kitutu Chache South Dennis Nyangwara inseyo mubunge omweshimiwa Anthony Kibagendi ni gabaka okwanira gati ya magenderero ayogenderete koene na gochia asaba na inchi gati ya abo gusire byombe elibanyara kwegendereria asubugima 8 ambayo imepita hatujawahi kuwa na Uwezo Fund wala Youth Fund katika constituency yetu. Kwa mwaka moja na nusu umepita, sisi tumepatia wamama na wazee Uwezo Fund. Si mlipata Uwezo Fund wachache, tulipatia 16 groups. Ini Kitutu Chache South pesa ya Uwezo Fund. Sasa ile step tunaenda ni ya Youth Fund. Ensemo na yue omo MC Obugisero mheshimiwa Vincent Abuga oyibogo ikira naso muyego yue ni gabaga kwegerera omurobiryo emiya eyue gokorwa n'abatuleti asebinyoro. Kuna watu huwa tunasahau kila wakati. Hawa wazee wa vijiji ambayo wamekaa pale ile. Kwa kweli ukiangalia assistant chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia chiefs wakati walisimama hapa, ukiangalia utaona tofauti. Nataka tung'arishe na wale watu pia wagundulike ya kwamba wanafanya kazi. Wenzetu wale watu wa community policy ambaye wanatembea ndani ya giza, hata msara hawalipi, wanajitolea. Kongore ngakecho boigo omwe MCO Kitutu Central Dio Kinyarango igoboigo anyara kweneria ngambi ya mono guchese serikali nene asokorosia epara ya Kisii Migori Kisii Kisumu. Kika tunapoongea mambo ya national government lazima tena tupongeze national government kwa tulikuwa na barabara hapa, hii barabara ya kutoka Nyamataru kuelekea Suleka. Hiyo barabara ilikuwa pesa sana. Hapa watu wameumia kwa miaka mingi, wafanya biashara, especially when you walk along the road. Walikuwa wameumia sana kupita wakati. Ojo politikero kyo wa MCA mewori ya Bugisero Simon Mechano yo kabiro mu MCA Bogeka Charles Nyagoto. Ngo baba bagusanga ibirengerero byabo byo gusegeta magenderero guchesa bana inchi. Zote tuweze kuwa na umoja kuhakikisha ya kwamba tunaleta maendeleo ili linaweza saidia mahali hapo unatoka. Mtoto akuongoze ikiwa amekuzaa, lakini kama hajakuzaa umuongoze. Ngikula hivi kwa watu wa security iwe salama. Lakini vitu hivi vinakuja alafu watu wanafunja na ndio wanapitishwa vitu hapo. Tafadhali sana tunaomba wananchi mkiona Carafats siweke sawa sawa, tunza hiyo vitu, ni vitu yetu. Oyo noro mweli obu guchengera litukeri gari ya madaraka ense ya Kenya yabetege konyora obosibole kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South monyego yonyara gukorekana imeye skuru ya Nyabururu asega ngenene yarenge gukwanira igoro yugutinyo burendi anene asorogongoroiga ginko ripoteria igetaseni kia unambe ya mobwanchete kia Ndizi TV kuroiga ase skuru ya Nyabururu egotoke bunge ya Kitutu Chache South mi county ya Kisii eteria nenkoro kwa Dipon Asanya
Biamono muliketo dipana sanya soro wote rwa sentere jobo ekerano wasamangana lengeto go chengere tukegalia madaraka umonchu murugo tigana goseko tigara boigo asamangana lengetiri tukegalia madaraka nkoire wekase county ya Bungoma totera na se county ya Nyamira tigatumulekere aljumura iwensa baka ukwana senseme yo somo go kolekana se egetikirige chigosore kya masende muriro meje county ya Bungoma umura iwense William Samuel Ruto no mokonyere gadiga shewangati yabarebekera na senseme yo Ruto ni ganyara gosingira samangana lengeto boli mena gote yabuna egento kuboni gakira konyense ya Kenya na mangana lengeto boli miengane mwamu nere yanyara gukwanirwa seri tukulerero umurikete Job Maangi na roboti rwa senchira yoboime Left Hechilon Formation zikivusha moshi mweupe angani, ishara ya usalama wa anga letu. Kero mwaka etarikia yemo omochienyi ugatano nemo nigensi ya Kenya ego chengera litukolinene lya madaraka. Ekero ensi ya Kenya bete kwenyorera obosibole na gwetenenera kurwa ase oborai bwa bakoloni aso moyega bwo mwakoyo obago kwarianigwa ase getike meyega kya masinde muliro kigotoka ime county ya Bungoma Nomoyega ochaka ase abanyanyimbo na boigo egati yabali bagotera kogokya omuganda bw'abantu oikerana ase getiekyo Omugabana bwe county ya Bungoma Kenneth Lusaka nigamwira nilimbya mono omurai bwense Dr. William Ruto aso wancherana omoyego yugo chengerwa ase county eyo asebo yugo abaga okwanera egati emeroberi ya magendero anene mono igore obwagachi bwegetieku kya masinde muliro egeti kya chindege kya webuye egati emeroberi ende abaga gosaba omurai bwense Dr. William Ruto kubasira. The current weather pattern in Kenya is worrying. We must begin to think of timely interventions that will address the challenges of crop failure in order to ensure our people have options. As the chair of the Agriculture Committee, I look forward to the support and partnership of your governments in this endeavor to accelerate this development. Ensemwe ayo mokonyi w'umuraibu enseri gadigashagwa nigabaga kurwa eira unabarebare ense ya Kenya kwanza nigo barachikogenda gusira umuraibu ense line kwene kinga babere bawikirania chira babete bakoliera aba Kenya and focus to assist you in the transformation of our great republic so that the people of Kenya have better lives and the improvement of our economic fortunes. Chinga ki ense ya Kenya bego chengera litukeri ni nene nigo murai bwense Dr. William Ruto abaga bateba nacho wikirania ekerenga kelikiaye abetega korwa anene mono gusira aba Kenya bekerengo gyanse wetera somoroberio ye bottom up economic approach. We have made a defining choice with our commitment to discontinue wasteful consumption subsidies and instead invest in supporting production. The second fundamental intervention was to enhance national revenue mobilization, engaging more eligible taxpayers and ensuring that due revenues are collected. Nabaga kurwa ikuro entindi uchiasaba Kenya bauneretia serikali obulimo bwaye bunamba chikoirerwa egetambokerio anene mono bali uneretia getikia masinde muliro obulimo. Also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, polepole funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Yingo reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Biamono mulikete Job Manga soroboti rwa sentere jobo yekero monchu muligereria ase birotere bitambe ndochiko ikase county ya Nyamira twa chikomera no mulikete Polikapoga okara atuma nyigoro bono yoroboti ro igorwa madaraka urubono omujego yoba ko kolekana asensemeria ya gachuba roboti ndogenda tkwariganirwa no chikoronyora ase birobetere bitambe koratigana yuko nyatigeria nse monna kogereria aleganda to kolekana ya mate mokorwa asensemeria Nyangonde gotoka ase ward ya Gasusu ase bunge ya Nyalibali Masawe menye county ya Kisii
bagenda togoicanda ogosira ku mwana obo nigo korengana na borobo bagotebuna umusacho yo bakagosira kurwa senseme yotera manyakana boikirano ekereto ogosira kwanya karekeri batekerete no goicana unatokumanyigwa asenchira yobime amayenda ni gabwatainse ase kinyorogia nyangonda magagaya mateyemo gosiria omusacha w'emyaka yaigatwa obutkobogokiera rero korengana na barabwo nigo nyagosira babiri bagotwara eliumana no morugyoye ase gikegetambe askulende goikira bono igati baramanya ekikererete era kumubita omugyo igongo metimana aso gosiria omugwana na rire emyaka ne emyaka tole na erega iga abaya ikirete ngoso kirochire kweligeria aso gokora aragerie family yaye yamanyire goikira bagosanire magoso bisinini obetirwo omugyo okure baki abaya ikirete ngaiteire nyantura gase bakomboete serikali egachekanywa na betiro moina kweta amaene abasigari banyantura bakamubogoria bakamoiro butuko bwase enyagitari ya Krista Mariani wabekire timba itinga ligoso linene ndirige kogaranje na nya kwiguma goso manene bagwita na bakwacha agocha gukuru mwana ndakumubeta omuyigaki nonya naboni goba motogirie nyagusira koba omusaye bumukia ase okwerigeria kwaye anene kwene kebnango ikiraniare amaganyo yenkaye nigo abereka gukora emirimo ase sekta y'obosombi ase kulende baichanire ogusira kwaye buna bakoerera etu abano gukumio konene kara tukuigwa mwana sokoro timokire oituanjete mono ekenyoreke gima okinire ngeye itumuno muigwa orego kora uchakete gokora gasi bogendi chipigipigi akerwanira ake nake akangenda kwenda chigari kurusongo tukiamukama igo bono ekero twa usindikete ditukuria tokate ngusirire kitokomya gojiwa tumanya na mayane mwana oya asirite tuchigoiko tonyoro mwana abitiro moyu areirie faranda isiko kurwabo togochikoenda ngatiga tumanye nga bivuringa mwana oya saiteru ngangai tonyora nga tusiekere na basigari batangante goikororo ekabege ntekene kebe ase chinse chubutukobwo kuruga abwe karabasigari bachi goikowe asa yuko romobere nga umubiro na mayane nga no korire baire ekatwa swete nyumba yaye egento twasanga eteneke iko twanyora to mumuroyo igabegete chinda gere mesa rindira abantu abaye burunge bono ntukumanya birecho yo nga yarwete umuruyo yoye akaja gukora mumuroyo boigo nigo baeneke bnanigo bakurwa asenka etali kwenyara asibaganirie ogosirwa elio kweneke bnanko mwagachira bale enyumba na boigo goikirania emeroberio yokomwenia lakini asiikire iga akia serikali motokonya mangana ya iga asomuchukuro yone inga yabo buremeru borobo nene wana gaki togosaba serikali motokonya gaki umwana oyo nkwerigeria arenge tabugati kende yonsi nonye gaki serikali mwale kwanje mweso ana nime abana bwaito bororekane gaki abana bwomoigwo yone bororekane gaki serikali tubugate sigaki moto sire no ankende kekeigo gaki ibina birero byeito gaki serikali agitoko sabana simbarati asoro igwekero yeito gaki nige serikali ya boligwe gukora obutuki bweime elio kumanya obwene bwengane yo asekulinde umubiro nyagusira obekire asengendu ya Krista Marian na boigo ase omurugi onyagusira oyole omukagerwa atangire asegetaseni kyabanyanyimbo imeyo mocho bosongo tigatu sabe serikali yaso asamangana ya ime yatokonye mono tumanye kini nebo bebo asubore na turanyale kore machingoro chitu ntusaligete chingoro ekenyoreke ngesaligete mono gwetania umumuro omoigwana abekire Krista Maria no moise koria no ale police Kisii town Frida Kerubo, Ndizi TV. Biamuno mulikito Frida Kerubo asoro bochirwa senchera yogo ikerano ngaro cha senke yuma ega yomurugi yokanyaro go itomuga ko ya senchera yoko betomo yo asigara kagere buna nelyuma na liege nkago tigana yumoncho muligitera na soro bot na cheko kote ya uri tangani igoro yogo chengera madaraka ase county ya Nyamira asabo igomo yogo yobako kolekana asensemelia ya gacho mulikito polka pokara na ikirana sensemejo okobori gwani go kwarwe gubuna abarayi barobisi banyare kubatsi wana gosira sobo korribwa abuna tokumanyigwa asenchera yoboime
nime ye chinseme chiga chake gogimeye wadiga ya gachuba asomojiga omadaraka dio nyara kwa bago chengerwa kurwa igase sub county Masaba North me county iga ya Nyamira. MCA kurwa sinseme chiga aserieta onsinyo bwaya nigo hanyara kwa baga kubarigania barai kurwa se county oyu ogendra kolia eirangana kunyara kwa baga kubakorera abananchi kurwa sorogongoriga magendero na kubabule koba abatwereru ogodi ito ngare una na so ete ime e pare ntanga na tangete korosi se godi ani monyigu e ya korumiriri e katirimboka ari ese ketunu kirgia jande tabantu onde kwense kurumwena na mete pare ya rosetu tia rosetu alawe para ya kabere ya jande tabantu ga ne para ya sengereri e korumiriri ya tirimboka ya chikubwateria na yaro mna to kwa na gatera rosini ono ne mo dem na jira rosigwa ese ya miriri yoke chibire ngobatebi kulingana munere nigo ebasari eyuanyara kwa kubwato kagucha sabana batari kwenyara yaba yubwasyoku na biko babuli abo buli bonsi kutunyara kwa bakwegokelia mune basari ye county eyu erabwato kwe bwangoiga ekero na atakakorwe basari yabana bari barakorte standard class ya inka abana batano kere primary school chiwese cyane kuri umubugo tincho chakwetia abana bakigo winga batika siko egodi ngimana eta abana chibese tari chi county echiane na ruede tincho rete bantu ntiga bande igo mwa ekento mugwenda okora mwara ke sabu motara kwa ne bintu binde mware boria ekento kyo mwario umukenye yotara era bari bonsi bimwa yori basari chichekingoja chire the next 2 weeks mwensi konyora muri chibese chiria na sinsemo yaye MCA we wadieri go moyo we gwikirana sale go Kenya mbega gisesa nigo adirira bamenye kura sorogongoro igachira ngamba kunyara kwa bako haka ebitambokere binene buna account ya Nyamira kwene kibuna abanenchi kura sorogongoro igankwenyorera bara match kura se chinsemo chanyangoli elio kunyara kwa bako ya chingira na kwego kilia macha yu asebono agutumeka nene mono imeyo muchokeroka macha nyangoli garwete kachiba ward akonye ukeroka teko babuya tubwatara national government amacha irane nabantu bagachiba bayanyole kulingana mwana nyambega bego nigatebire buna municipality ya Keroka nigera kunyara kabaga konya abananchi bonsi ili kwenyolera emirimo kudingorwa gotayo. Tumeongea na gavana wetu Amos Nyaribo, tukaongea na mheshimiwa wenu na waheshimiwa wengine na tumekubaliana hivi na baikoro kunga Keroka municipality engaki togocha kolika chigasi ngarigo magwodi gekonyara babere na gachibenyora barenga teko babyego ndio to distribute hiyo municipality itusaidie nabo igo no mujigo ikirano munabarai igati ababarai bekemeriye cha kurwa sorogongoriga abo bagendere ko baboigo bakulira ngamba kunyara kababa ko ene kebuneke meriye cyangwa bakonya kirabaremi asama tukare bosyo Maria Tango Rupitadeus Mose Mangenya Nyankoba Nyanjongo wanirudishe kama board member si mmekubali hiyo mwanjire masapoti toge factory chetu chikole mpia abaikirana saje igabara ikorwa serikali nene bakora wa muno disis korwa sorogongori garwa Masaba North Musabati Madam Stella nigo asoma ujumbe yumurayo munene bwense iyo erengete monogo chikunyara kabage gokini oburimi imiyensi jiga ya Kenya ubu abanenji korwa sorogongori gabasemerete asaba semere kwene kibuna kugwate bale boiga machiko ya serikali unenjireyemo yo kwenekia okogenderera. Hatua hii itahakikisha wakulima wanapata faida nzuri ya uwekezaji wao. Hatua hizi zote zimechochea ubunifu wa kutumia teknolojia na uwekezaji. Ginko reporter igetaseni kia uwanjete kia Ndizi TV kurwa sorogongoro igarwe county igaya Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp Okara. Yemono mulikito Polycarp Okara soroboche rwa senchera yobo ikirano mwancho muligerwa ikirabu no kwa kiro musumali yamangana majya senchera yobo ikirano yani tukorenera Jumamosi buna botambe ekyo Jumamosi aigatcho kwana mange kirabagire bane bayikira sensemende studio tojo sanga amo na borobunyira bono tomulekira mange igoro yo wako isiko kura sobo korri baba kuri mirimo anemo na serikali ya county ya Kisii ewono tokoroka impeachment mwancho muligerane ngana yabirge kurigerwa sobo imasentune ntangani maiga yokoligia na ko mwaka isiko ikiraboni gekambere gitarana cha
yo ore omokonyi mo governor Robert Mondo naende bona sentundende aba MC wa mugete tambukira kubyo ni ko mwaka isiko abona sasa nyalete goutia oyibono ole oyo tenete semeli administration arndemo osemista ndemo oyibono obete kagoitie gesire ase county ya Kizingi kandreto mo chumulikira ngati yato chikumulekera ase Margoba yabona ke wanto chikotwara abageni ase studio bona baraba MC ase county ya Kisekera boniga abageni baikira ase semeli studio amo no MC we godi ya Boxero Vincent Abuga nabo igono MC we godi ya basi boitangare Thomas Obare abona baikira sense mekere gitoka geire go chikomutwara bo igoma MC we godi ya Nyakoe Cosmas Asmundi o jagyo mo chumulikira orwa chikowe Margoba osena bora chikowa abageni bane ase Margoba yamono asumurubuliga obweke umbu gia siasa gotosko mo chumulikira Oranda sege kerebusyo yargo sanga na baiga kora tuwaren kwana kuboli kondo wensi komenta na kuru semeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na baiga semeli ya YouTube na bago chiromuna Ndizi TV News toba sokewa gotobuatia ase website yeto chinsemero ngebere nenye kuna www.ndiztv.net onyare konyara yomu nanda mangti ya nyara machin kuna sentunde ya kabire ingine na bagini bana se Margoba yabono Toska